Bonjour, je suis Fuchs. Hallo, ich bin Fleur. Bienvenue à tous dans ce nouvel épisode de Fuchs et Fleur. Willkommen. Heute haben wir wieder lustige und interessante Redewendungen aus unseren beiden Sprachen für euch. Bist du bereit? Prêt? Et bien sûr, n'oubliez pas de liker, commenter et vous abonner pour ne rater aucun de nos prochains épisodes. Fangen wir an. Aujourd'hui, Fleur, parlons de l'expression allemande ins Fettnäpfchen treten, que s'y traduit littéralement par marcher dans la mare de graisse. Qu'est-ce que tu penses que cela signifie? In Fettnäpfchen treten. Das klingt nach etwas Peinlichem, oder? Wenn man etwas sagt oder tut, das unpassend oder unangenehm ist, weiß es nicht. Exactement. Oh. Ins Fettnäpfchen treten signifie se retrouver dans une situation désagréable ou embarrassante, généralement parce que l'on dit ou fait quelque chose de mal. Cela arrive souvent qu'on n'est pas assez attentif. Ah, das ist interessant. Auf Französisch könnte man sagen, mettre les pieds dans le plat, was fast dasselbe bedeutet. Et maintenant, Fleur, quelle expression française as-tu choisi pour nous aujourd'hui? Kennst du den Ausdruck mettre la charrue avant les bœufs? Wörtlich übersetzt bedeutet den Pflug vor die Ochsen stellen. Was könnte das deiner Meinung nach bedeuten? Peut-être si vous mettez un obstacle dans un travail important? Nein. Mettre la charrue avant les bœufs bedeutet, die Dinge in der falschen Reihenfolge zu tun, etwas vorzuziehen, das eigentlich erst später kommen sollte. Wenn man zum Beispiel eine Feier plant, bevor man den Ort dafür gesichert hat, dann stellt man die Charrue von die Ochsen. Ah, bon. En allemand, on pourrait dire den Karren vor die Kuh spannen, ce qui signifie aussi pas respecter le bon ordre. Ins Fettnäpfchen treten. Cette expression allemande remonte au Moyen Âge. À cette époque, il était courant de garder un petit récipient rempli de graisse Fettnäpfchen. près de la porte d'entrée des maisons. Cette graisse servait à lubrifier les chaussures en cuir et les bottes pour les protéger de l'humidité. Si quelqu'un marchait accidentellement dans ce récipient, non seulement il salissait ses chaussures et risquait de glisser, mais il répandait aussi la graisse partout dans la maison, créant ainsi une situation vraiment embarrassante. C'est de là que vient le sens figuré de commettre une gaffe ou créer une situation gênante. Mettre la charrue avant les bœufs. Diese Redewendung stammt aus der Zeit, als die Landwirtschaft der wichtigste Wirtschaftszweig in Europa war. Sie bezieht sich auf eine praktische Tatsache. Um ein Feld effizient zu pflügen, müssen zwangsläufig die Ochsen den Pflug ziehen und nicht umgekehrt. Dieses sehr konkrete und visuelle Bild, stellen Sie sich vor, wie jemand versucht, einen Pflug vor Ochsen zu schieben, wurde zu einer perfekten Metapher für jede Situation, in der man die logische Reihenfolge der Dinge nicht beachtet. Der Ausdruck existiert übrigens in vielen europäischen Sprachen, was für die Universalität dieser landwirtschaftlichen Erfahrung spricht. C'était vraiment amusant de découvrir ces nouvelles expressions aujourd'hui. Ja, es macht immer Spaß, die Gemeinsamkeiten und Unterschiede zwischen unseren beiden Sprachen zu sehen. Et vous, est-ce que vous avez des expressions idiomatiques que vous utilisez souvent dans votre langue? Dites-nous dans les commentaires. Ja, teilt uns eure Lieblingsredewendungen mit. Wir freuen uns, mehr zu erfahren. On se retrouve la semaine prochaine pour un nouvel épisode de Fuchs et Fleur. Tschüss! Au revoir!